como primer paso del tratamiento de bruxismo, nosotros hacemos un diagnóstico diferencial. Esto en la primera consulta ya empieza un ganho financiero muy distinto do que está acostumbrado, porque la consulta puede no ser cobrada, como no cobras hoy, después va a cobrar, pero el examen de placa diagnóstica que voy a enseñar, que estoy te enseñando o que es esta semana, en la próxima, este examen debe ser cobrado y no, ninguna aseguradora puede pagar por ese examen. No paga, luego el paciente puede pagar pelo examen.